primary committee ni office primary office जों बिनि उद्बोधन खालामलायनाय दंगार खेवलायनाय साथि सगुइ जों जोंनि office no they पिटारावै जोंनि office no फोथारना जों उद्बोधन खालामलायनाय हाय खेबे जों बिनि अरनि बिसिंखौनो जों गोबां मानसिनि पार्टीनि प्राइमारि कमिटिनि गोबां मा सामोराव अरनो साबलायनाय अर साबलायनायनि जों गामि राव दै गोबां मोजागारावनो जोंनि पार्टीनि पदरे पर सामबो थांरावनो जों अर साबै गागोनांखे जोंनि प्राइमारि कमिटि सलमाननो बांगै जों साम खालायनाय फादिके आं कयनाय पिलाव जोंनि बसनाव फाइसा फाइजा जोंनि नगराय कटनबै जोंनि केन्द्र कमिटिनि टिपाम थाने आदम बरम गोनां गुति समतेना कयनाय जोंनि साथि मोसं गोनां बांगै Bubagra ayo lokun Bubagra ayo lokun Bubagra ayo lokun Diprasa ayo lokun Diprasa ayo lokun Diprasa ayo lokun Dipramata long live Dipramata long live Dipramata long live Bubagra ke Bubagra ke Bubagra ke jatuhnya hamai hadis serentak hai sini nok total office ketal lo sung hai doa fiawan yang bang sung kita rawi sini nok ketal lo omok hai dong terima kasih ya sih ya kisah rumah oke baik sini jati sampai kalau ঠিক হলাম না Taipolo primary committee sakang yatini kadal kolok zakha Lát béo ra khai cho họ.